Шупашкарта компрессор станци вырӑнче малашне спортпа сывлӑх комплексӗ пулӗ. Нумай ҫул усӑ курман ҫурта тӗпрен юсама 42 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унта хоккеистсем тата конькипе ӗҫлесе ярӑнакансем сывлӑхне ҫирӗплетӗҫ. Паян министрсен кабинечӗ республика бюджечӗ ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Тата хӑш тытӑма хушма укҫа уйӑрма палӑртнӑ, малалла тӗплӗнрех. Бюджет тата 6 миллиард та 115 миллион тенкӗлӗх хушӑнчӗ. Ку акцизсенчен пухӑннӑ укҫа, пӗлтӗр усӑ курайман пай тата федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ хушма укҫа. Нухратӑн ҫуррине Владимир Путин федераци пухӑвне янӑ ҫырура палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама тӑкаклӗҫ. Вӑл шутра ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма. Кӑҫалтан 3-7 ҫулхи ачаллӑ сахал тупӑшлӑ ҫемьесем ҫӗнӗ пособи илсе тӑма пуҫлӗҫ. Ҫакӑ пулӑшу 19 пине майлӑ ҫемьене пырса тивӗ. Пособи калӑпӑшӗ 4700 тенкӗ ытларах пулӗ. Пурӗ вара ку ҫемьесенче ҫак ӳсӗмри 37 пин ача ҫитӗнет. Унсӑр пуҫне ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен мӗнпур ачана тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтермелле. Ҫавна май 190 пӗлӳ ҫуртӗнче апат пӗҫермелли тытӑма улӑштарӗҫ. Класс ертӳҫисене хушса тӳлеме те, ачасен ӳнер шкулӗсене пуянлатма тата ача сачӗсем тума та пӑхса хунӑ. Укҫа-тенкӗн ҫурри республикӑри районсене кайӗ. Культура, спорт керменӗсем тунипе танах картишсемпе тротуарсене ҫӗнетӗҫ. Укҫа-тенкӗ мӗнпур тытӑма уйӑрма палӑртнӑ. Вӑл шутра пачах ҫӗнӗ проектсем тума та. Транспорт министерстви калӑпӑр автомобильсене газпа тивӗҫтерекен станцисем хута ярас шутлӑ. Хальлӗхе вӗсем пилот шайӗнче ӗҫлӗҫ. Ӑнӑҫлӑ пулсан малалла аталантарӗҫ. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче вара санавиацие чӗртсе тӑратасшӑн. Кӑҫал Улатӑрта тата Шупашкарта вертолет лартмалли лапамсем йӗркелӗҫ. Вӗҫев хатӗрне те туянӗҫ. Укҫан тепӗр пайӗ пособисемпе патшалӑх тӳлевӗсене индексацилеме тӑкакланӗ. Ачасене уйӑхсерен паракан пособисене, ӗҫ ветеранӗсене, усрава илнӗ ҫемьесене, ялти специалистсене коммуналлӑ пулӑшушӑн паракан тӳлевсене юлашки 3 ҫулта ӳстермен. Кӑҫал Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсене иртнӗ ҫулсемшӗн те инфляци шайӗнче ӳстерме йышӑннӑ. Вӑтамран пособисем 10% яхӑн хӑпарӗҫ. Министрсен кабинечӗ ҫавӑн пекех халӑх пуҫарӑвӗпе тӑвакан ӗҫсене пурнӑҫлама хушма укҫа уйӑрма сӗнчӗ. Ҫакӑ кун пек проектсем палӑрмаллах ӳснипе ҫыхӑннӑ. Юлашки 3 ҫулта 900 ытла проект пурнӑҫланӑ пулсан, кӑҫал 700 ытла. Ку ялсемпе хулара пурӑнакансем тӑратнӑ мӗнпур проект. Олег Николаев ҫынсем хӑйсен тӳпине хывма хатӗр пулсан, ку вӗсемшӗн чӑнласах пӗлтерӗшлӗ терӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Может, коллеги, вопросы есть?